Hello, shraddhaban dayok dayika, bekkunore moitri aro hojpana. Ecche video gan record gorongotte olode recently ekko upasikare Mongol Sutro suni jenai sudo ekkan pinnede mui pine donge. Se ekkan video. Senore lone loi mile iyot bachchong bile, ekkore bile sil nei bile, edokke guri hudukko bekkun do noi, hudukko agonde ama somajot sok soda maji dok gottonde, sok soda maji dok gottonde. Ei seno pije ekka hobatte jangotte de, ekke so ekka guri video gan mui do edit guri no janong ibot de embe. Ei video gan olode mui recently medical check up otte Delhi jeyong, sidu Delhi DCSU aro Changma families milinei mili sroddhai Mongol Sutro suniyonde ekkan public o iye jagat ekko hall book gurinei 200, hoito 200 o ugure ugure manuj obak. Bharodor rajdhanit 140 koti thande Bharodor, se rajdhani Delhi Mongol Sutro suniyonde. Mongol Sutro suni sana ekko mile sore mane gabucche mile ai je holi jubot ekkan sudo pine dongotte. Te ten sroddhai te post gocche goi mane, "Hi bhaggoban," te hotte olode, "Mui ecche bhante more Mongol Sutro pinnongoi," edokke edokke gurinei. Te se video gan denei de hudukko manuj ekkore sok soda maji dok gottonde, sok soda maji dok gottonde, bhante soromo binor hobor no peye, mile hiyet bachchong bile, mile hiyet bile baji no pare. Bhante soromone ei sei hodonde ai jare oye huro mot ije bocche de dok, sok soda maji dok gottonde. Ja hok, iben video record gorana mor daronyo elo, settoman polemic nor guri royong. Degongotte hudukko manye, "Ei bulu bala, bulu bala," ibenore lonei loi jenagan hon. More hojpande dayokkunottun ekka gom no lagegoi. Te mui feel gorongotte manuchchune hodo somoi oggeno bosoto nanagan pulu pala je hon, jenot darai punyo do tara mone goronde do mui dhormo palangor, dhormo palangor, binoyi holande ai, mane Tripitok janon tara, mane adorsobadi holande ai. Oi adik salage ije modat guon doi debu. Dhormore pun hingi hi hudu mada hudu hobor no peye bade. Jare jen mone oi sen hobak. Ek giyemi obakkoi de, ek giyemi obakkoi dhormo ondo ek dagi manuj agonde. Mone goronde mui nirbano hure hure lungongoi, lungongoi dokke gurinei. Otoso gome guri dhormo dristi loi selle igun nirban sorgo hoda banne. Bikolango onei oi, lenga duro onei oi, munichoro jinghani thak padeyo bajibak. Iguno monani etto hajor, etto jogonyo ei dhoronor. Satten clarification olode hi mile hiyet baji parede bhante na no parede. Te public jot jot nahi mile udon, gari gora bodot bhante se jat sori pare ne no pare, se jinissen sunibar mone hole gome suno. Delhi sidu Mongol Sutro suni sanai 200 250 manuj oyon, sot ekkan sudo pine dongotte, puro 200 250 munichoro jagot. Onek manye pinnon, mile morode sot ekkan pine dongotte. Ei siyen te attan padi age na bile ekka attan dorinei, angulot dorinei bile ekkena bile pine didung, milebore ekka sibinei, siyen ekkan alada hoda hodo. 200 250 manuj gonyo manyo bekti montri sobha hoite CADC-r ex chairman, Bharodor moddhe begottun bej dangor ikko rajnitik leader amar Nirupam Babu, Delhi sidu bor post pei pai boi agede. Se hoite duniyar manuchchun elak ekko mile sore onege pinnon, se moddhe ekko ai te post gocche. Di hajadi siyegan dorinei dori te boji age pijedi theng gurinei attan babedi sroddhai adu parinei mui pine dongotte. Iya, ei sudogan pine dinei ye hoj utte de, sil bongo oyonde, nirban jei no paide honna hotte, honna hotte. Ai he dokke sok soda maji dok goro, tebo, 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 tebo goro he. O Buddho Bhogoban, oporadi onek somoyot munichore adik dharmo holade norok obottan puron noi di dokke gurinei. Bhogoban Buddho griho tek goranar pore Buddhotto lab guri aro 1 bojoro pore, 7 bojoror pore te Kopilabostu ecche de, eh? Jasodhara Bhogoban Buddho mokko sibe do ta mokko, Bhogoban Buddho dayogot jokke dayok elo siye. Tare ekkore hobal bajinei baje salam gore loi di ekkore sogo pani pele pele tengo podat iye pele pele. E Buddhor hi oporad oyede? Nahi Buddhor sil parajika oyede? O Buddho, Sakketo sidu Bhogoban Samma Sambuddho amologot ek somoyot jar tar iye loi. Iyet jatte ta siccho loi. Dibe ekka Brahmon, ekka atbucche atburi ba buro buri dokke ekko couple Brahmin Buddhore dinei de, "O ma bobu, edok bulo no pore delong, edok bulo no pore delong." Buddhore ene aja bude docchon didi, adot docchon didi, mile ekko morot ekko dibucche buri. Buddhori parajika oyede, habor pele oyede, Buddho sil bongo oyede. Hona hotte mile hiyet baji no pare de, sen ekkan condition age do, hokke baji pare, hokke baji no pare. Lulong gali gali nilocche baj madi madi dorile sibile sokke no paribo de ai. Delhi dokke jagat bhante soromon dega no pan sidu, dhormo hoda harai suni no pan, edokke jagat. Hodo sadone ekka Mongol Sutro sunile Hindu Musulmano sere se Delhi. Se iyet bhante to ekka Mongol Sutro dori pinette ekko mile soi. E sendoi hudukko manjor bekkun do noi, hudukko manuj ai, dhormo ondo agon de hone, ek gemi igun murukko jare oye, edokke gurinei. Dhormo bolte igun hissu do nirbano hoda, sorgo hoda badi un lamonye utro poron doi hobor no pang. Hudukko manuj agon de ama society. Dhormo, dhormo, dhormo gotte nirbano ugurediyo aro hi age, si ringi jebar mone oi, toda tati jebar mone oi. Sari opai, suraji norogo poredi, opai oporediyo aro hi age, aro jebar mone oi hudukko manuj. Bej dharmik on noi de hudukko manuj, oro senne goronde. Te Buddhor hi oporad olo na? Udayi, Udayi nange Buddho amolot Sangadiche Sahabottir moddhe peba se Buddho amolot ekko bhikkhu ei gabur mile loi song porede ai ekka hoito lulong mone dokke gurinei. Nilocche baj ekka hi guri senne otte ekka attani dore ekka sibiye dokke gorede ai. Te na Buddho mana gocche de sedokke gurinei mile iyet baji no paribi ba edokke gurinei. Tar bole 200 250 manuj je jagat agon, montri soba hoite duniyar manje sei agon, line botti sot sidukko manje sei agon de more. O bhante tun ekka sudo pinim gurinei. Sri Lanka idu bor bor montri, ini do tradition. Bor bor montri ye, bor bor bhante ye no pinodon, pine no dedon. Mile morode no pinodon do Sri Lanka idu. Gado bidire bengo, ho bidire bengo dokke guri thebak, gyan buddhi songsaror hono iye no obo. Gatto bidire thaide bengo bile mone gorede sodoi somudro, sodoi jinghani, sodoi din ret, sedoi mone gore. Edik senyegun bibek buddhi nei igun, gyan buddhi nei manuj. Mone goronde ei je hado bidire, edokke bidire guri somme guri thebak mone goronde songsaran bekkan sot. Dejo gyan nei, jado gyan nei, dhormo gyan nei, hissu gyan nei, ei dhoronor manuj. Sri Lanka idu eto boro boro Mahathero hoto kisu Buddhist country, Laos, Cambodia, pine dedonde tara da inye montobbo no gorilak, tara de na, tara ei parajikan. Soyong Buddho ama bappo, ama guru thakurbo, he. Gopa Devi ta mok elode jibe dayok thagode. Sibe dorine dori theng obode tobal baji baji gurinei guri. Sobani pele pele salam gorette Buddhor hi parajika oyede. Na aro hodo iye condition age do. Lulong gali ali, niloj gali ali no paribe de ai tui bana bana samara niloj gali bette. Mui sot sanda gorongor loi di, na toma mokkun loi gum jangor loi di. Dokke gurinei sidukko manye se agon line budine budi. Ai no patto. Ba, ba ekkore. E se condition-ot agede. Hi ar mile hiyet bajile hi oide? Mile hiyet bajile hi oide ai? Hoj udede na parangi udede, puk sajuroni nahi hona tumi, he? Mile pedottun no nigilo na tumi, matri jatir proti eto opoman, eto nimno, hino jati, ei sei hitte ho tumi mileunore? Pap bugiba, oporad obo, sigun ma amar. Bhogoban Buddhore mile no pudidak, Buddho hudu Buddho dodo goi, a bajile hi oyede? Nilocche gali gali bajede na sibe? O Buddho Bhogoban. Ta bele ho, baji no, oi ai Buddho no bajibette oyede, niloj gali gali lulong gali ne bojong chetona loi no bajibette oyede. Ekko mile bile panit dubeloi. Mui do bhante, mui sil palang. Te mone hole morokkune oi sei thebe na tui. Enne goru ham na, Buddho dhormogan. Noi do. Enne noi. Ekko mili tingini dubeloi, to mama dubeloi, to bonno, to mokko dubeloi. Mui sil palang. Sogere sei toyong, sedokke dhormo mottun no lage. Buddho edokke ekgemi nodor han edokke no sigey Buddho. Majjhima Patipada Buddhor sikkean olode moddhom pot edokke gurinei. Morer te daru ek iye habe dile hi oyede? Honna hotte jatri garit udi no pare, honna hotte jatri garit udi no pare, te public-o garit hokke no pare, siyen ekkan condition no age na. Sagor morot agon, odo hiju iye manuj agon, bujo hije manuj agon, ai no patto. Plane-ot soronde duniyar, boat-ot soronde duniyar, hi ekkore duniyar personal flight toi, personal air hostess, mane morot iye loi jode nahi tumi? Mile no tan sidu begottun ekkan namaste hon ama idu bej. Good morning hobak, minglaba hobak, Burma idu bole. Ai iyen no patto. Hokke no pare. Buddhor amolot siyen ekkan ghotona oye. Ekko bhante ye decide gocche de helle mui ekkan jagattun ekkan jagat jem, omuk jagat adi adi jem. Te benne por oye te jalloi. Ekkan jagattun aro ekkan jagat jalloi de. Uju uju hi oye, jade jade podot ekkan adamot nege muge hocche bajeyonne, mile morode nege muge hocche bajeyonne. Te milebo nege muge hocche bajeyonne, milebo mono duk penei. Te ta nekkore juj guri pele jeinei jei, teyo jatte u se oboladi, teyo ekkan jagat jade jade bhante bo lak peye, uma, a gom na oye ekka poranan dangor olo, bhante ekko age loge loge ekkore egabode, teyo jar muiyo jangor. E bhante bottun ekka ekka bile aja ecche guri jadonde, sengiyo noi. Bhante bo ekka pije pije guri jalloi di ai milebo, sada jile sada mon jadon de ai. Indi ta nekko hobor peye, ta mokko gorot nei. Te pijor gocche hundi jeye dekkone, ei se gotte gotte pottan ade jeye. Jene je saide bhante bo age age jar, milebo pijedi. Ba, ne, morottun mone gorette rage rage do nege muge ar bade hocche bajon. Por pa oille monne oyocche, e bhante bo loine lang gorotte obode, jibidallo obode jotte guri gerai. Hi oye se morotto pururuk guri jeni rakko morot elo edokke gurinei. Duj ganye guri bhante bore hissu bijer no gocche bode, pung pang, pung pang, pung pang degoi. Bhante bore thaji guri macche. Ei Buddho hanot lungegoi, Buddho idu lungegoi se bhante bo. Te Buddho ekko binoy dillo. Emon ekkan jaga, hoi jujono pot, hoi iye pot. Adamottun hoi tek song durot olegoi. Bana ekko mile, bana ekko moro, ekko bhante, bana dijone ekkan hoda hoi ai pur guri arai jei no paron de ai. Coincidentally lak pabi oyon. Sot morodo agon aro onyo onyo. Ai he no patto. Jattir bhai, Buddho amolot ekko Dhammapada gatha no dego tumi? Na antalikke na samudda majje na pabbatang vivarang pavicca na vijjati so jagatippadeso yatha titto munsiyo pavakamma. Se gathabo Buddho hitte oye? Buddhore borsa bacche ejonar poredi indi ek group, undi ek group guri onege Buddhore sebatte ejon. Se moddhe ekko bhante group-e ekkan bodedi etton de. Huttur song ekkan bor pani ja porede ai bodedi Buddhore dorsono dettonde. E se bottanot ekko pabi mili elode, ago jonomot bile hugurore hum sil bani dinedi, hum bani dinedi mare felede, se pabor phole bottan no jaide. Mile ekko elede neng muk elakke ei dokke gurinei se bottanot aro manuj elak. Te se milebore lamba kahini, se milebore peledi ecchonde. Se milebo tele bile bottan no solede ei dokke gurinei ai. Se ghotonan Buddhore hoyon di. Te Buddho se milebor hi pabobor, hi kormophol bhugibeye sen Buddho hoide. Te sen do dega jaide, seno bara aro ek sottan age ghotona. Ai hiye no patto mile udonde jagat. Sot sanda gore loide na gundo gore loide, sagor jamokkoi te jado ja poloi, te jadon doi bhante bo ta doge te bodro guri ja loide ai. Se bara hi bujo ei je manuj agon aro. Bana mile ekko, morot ekko, jibot pagol obar moto ei dhoronor ekkan poristiti age, se dhoronor ekkan private jaga tebo, siyani ye durot gurinei hoda hone oi jei no paron de ai. Ai he no patto, honna hotte no pare de. Dhormo tormo Tripitok gyan buddhi hissu hobor no pei guri. Edare ole iben peret, odare ole ubon peret. Hobal poren sorgo podot, nirgabono podot adanane tomar munichoro jinghani bikolango, edokke atteng banga jinghaniyan pele oyo bhaggoban mone guri, nole edokke. Ekkore social media-t ekkore lamba lamba gelle hille ekkan delung. Edokke gurinei hi hi hor do sibe. Hi public-ot transport guri gele bile hudu bile dora jebode bile, ei se guri nang no dim mui se dhoronor. E manuchun eto giluk hene hene jormai hobar do, hi bhat hene eto brain oi igunor ba. Hon buyo bhat hene eto giluk, eto gyan Tripitoko puk somondo iguno gyananit. Ekkore hoide dok dok guri hobakke ekkore biret biret a gurinei. Hissu gyan nei, buddhi nei. Ibe ekko borjon nei, ibe ekko bhante nei, sromon nei, brahmachari nei. Hissu no bhappe bade, ei samaramo agalak golle oi. Ajkal do agalak o goron no pore, online-ot pere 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 sibile olo. Oporad oide se gom noi de, bek hissu hobor no peye guri jare sai hoi no pare. In fact, aro bhantere mije bodnam tange dile, mije mije guri hoda hone hoi bodnam tange dile, man sonmanot tar jodi iyot hoti golle, manyor sroddha homei di dile, pap oide, sorgo ne tumi norogo pada pabo ne no pabo, edokke oide. Se hotte mui ecche video gan hode baddo oyonge hudukkune. Omo hodo muna jadonde bere bere bekkun noi. Hoi ekku agon de ai dhormo ondo. Ei dhoronor manuj igun dora tole noradom khol ase joto bile thik tara ui ar idurer moto Bonobhanter ekku hi desonat sunyonge mui. Ui unduro dokke hono gunor nei igun. Nijeyo dhormo hissu hobor no pan, mone guribakke songsaro sadhubo mui. Edare odare pere prak guri hobak. Gom noi, sedokke no oyo. Aba jaba. Honna hotte no pare de. Hi? Aiye no patto condition ekkan age do. A mui sil palang, je no pare, je no pare hotte mui sedokkani uttor no dim ar ei video ano dege to dhormo loi tui thak, mo dhormo loi mui agong. Parego sudo ekkan Sri Lanka idu duniya songsarot goda jeyode Sri Lanka no ba. Dekko hoi di, mile motte bennyo boro baga ju dige bhante ekkan pirit tonde tara. Bhante ekkan pirit pine de more, mane poritta suttar ekkan dori pine de more. Ei sot bhavatu sabba mangalam ba je hono ekka Buddhor montro ba Buddhor mane sutro ba moitri bhabona guri guri pat guri don de. Tarar hi hoj udillo na Sri Lanka hulle unor? Tripitok lekkon de jogodot pottombar. Talpadar moddhe hoto hissu songiti oi je oi de. Dhormoan ejo song bage rageyon tara. Hi tara hi sil nei di tara bhanteunottun, tara iyegunottun, dayokkunottun dhormo no bujon de tara? Sittun bej bujiyon de hoi ekku. Noi, sidokke guri hoi no pare manjore, edok abot jabot gom noi. Bodnam nangede na, ei se puro pura hoto manye, hajar hajiri manye sa. Senne golle gom noi. Ekgemi dhormo noi. Majjhima patipada, moddhom pot, Bhogoban Buddho sikkegan olode. Ekka balane mondo ne ekka guru thagurottun ekka gomettun ekka jani ole se obo na. Aiye no patto. Hona hotte jatri gari guri jei no parede bili ei dhoronor guri public transport-ot. Sot hi ekka sanda gore loi di na gundo gore loi di? Se hotte do Buddhist country ole hi goron tara? Buddhist country-t flight-o ticket, bus-o ticket habileyo bhante ekko age hobor pele se dagedi honna bojibo. Karon milebo loi bhante o gaja gacche guri jade bichiri debo, manjor osroddha jagibo henette hi gorak tara? "Bhante, tui ibot boj," salam gurinei guri ek kuredi bojibakke. Se hure ar jodi seat jodi full oyede oi bus-anot, do haje ekko morot bojei dibekke bhantebo dagedi. Ar seat jodi hiju hali agede oi bhantebo dagedi, hono manuj bojei no dibek tara, arame jokkoi bhantebo. Musulman dejot, Hindu dejot agi ami. Sen do hodo somoi ama idu ini noyo pai edokke iye gurinei. Hintu ta boleyo je sagor bhante soromon agon do. Hona iye mile morot o agon do. Bujo je bajo driver bo no age na suddo no ole. Mui ibot bocchong, milebo oboladi bocche. Ai no patto. Matri jatir proti eto biddes, eto bojong chetona. Hino mon hene? Sale do mile ekko morer dubelloi, ba osuge morer, thaktani berok to iye daruwa habe dile gom obo. Mui se milebore ek silon daru no hei di no parim, heyet bajibo de sendoi. Mui sedokke dhormo palebatte no sang, ar Buddho siyani dhormo no sige. O Buddho Bhogoban milere sroddha guriba, sonman guriba. Sei milei Bhogoban Buddhore 10 mas 10 din ragene rage Buddhore pudene pude tena Buddho oyon de, modde pudeyon de nahi Buddhore. Nole Samma Sambuddhore hengiri lagot pedong ami, dokke gurinei. Milei dun no habele, milei no balele, milei pedo bidire jaga no dile. Milegunore etton down look goronde, hudukko manye dokke guri, sigun ma amar, sigun amar bon, hi? Mone mone babi jodi to mokko tigini dubinei morelloi, to jibo morelloi, to mama morelloi. Mui sil palange mileye, mile heyet bandeye baji no pare gurinei mui ada jaga sogere se agong. Enya pagolo dhormo de Buddho dhormogan. Noi do. Se parega suduan jokke mile Nirupam babu, Kusol babu, dangor dangor manuj, Paritosh babu, advocate bile Dilip babu, DCSU president, Sunita dagi, aro 200-300 jon manuj elak. Hi sanda gorana oyede suot? Hi gorana oyede? Baji ne baji? Ar Buddho heyet manye mile baji paile. Condition age do, te mui ye no parongotte, honna hotte no parede. Niloj gali gali baji no parede ai suot, te hi oyede suot? Ba Buddho, mui tumara video record no gorim ma. Hoi, hile ekkere degongotte, oi de jodo, noi de jodo, ekkere pererere, ekkere bandoro adot sidol bacchede dok gottonne, sok soda maji jar oi.